Qinngunnguani Sisimiut timaatungaaniittumi nunatsinni ilisarisimaneqarluartut ilaat Jonas Jeremiassen 1970-ikkut ingerlanerani illuaqqamik aasarsiortarfimmik pisortanit akuerineqarluni ilaquttani ilagalugit sanavoq. Aasarsiortarfik avataaniit isigalugu kusanarlunilu takujuminaqisoq ornillugu ilaqutariit ittuat Jonas Jeremiassen oqaloqatigaarput. Jonas Jeremiassenip oqaloqatiginerani paasivarput Qinngunnguani illuaqqamik aasarsiortarfiliornissaq ukiorpaaluppassuit matuma siornali takorloorlugulu eqqarsaatigiuartarsimagaa. 1955-imi katikkatta kingunitsiannguaq umiatsiaarartarpugut ipuinnartarluta suli meeqqiuata. Taamaniippoq kanna avataatiginnguarput Kuussuup avataatigaa saarullippassuaqarami. Saarulliit assut mamartup pitsaa. Tamaat aasariartaratta ipuinnaq. Taamalu niusarluta. Taamani tassa uummammiuernikuuarput. Taamatut, taamanikkut illuaqqiornissarsi aammalu taamatut angitigerumaarnissaanut takorluuisareersimavisi? Naamik, taama angitigerumaarnissaa takorluunngisaannarnikuuarput. Tassa una affaata missaa uanga tunutsinniit taanna aallaqqaataavoq. Taannalu taamanikkut tassa 50 kvadratmeterit missaaniippoq. Massakkullu angissusia 120 kvadratmeterit sinneqarpoq. Qanga takorluukkassinninngaanniit piviusunngortitsiartorlusi aallartippisimasaava? Ukiuunerani 1973, 74 piareersarlunga aallartippunga. Kisianni tassa 75-imi aprilimi inuuissuartut atoqqaartipparput 1970-imi. 75-imi utoqqatserpunga, 75-imi. Tassa taamanikkumiilli oqarputit pisariaqartitsineq naapertorlugu annertusiartuaartissimavorsi. Qanormita pisariaqartitsineq? Tassami aningaasanik aattaarsinikuunngilagut imaluunniit allatut kaajarfitta imai. Taavalu eqiasuinnerujussuaq atorlugit taamatut ingerlapparput maannakkumut. Taavalu aamma pisariaqartitsineq unaavoq siullermik meeqqagut mikisuupput, atuartuupput, meeqqat atuarfiini taavalu ukiut ingerlanerini atuarfinnut annerusunut. Tamatuma ilaanni ajunngikkaluarpoq kisianni pisariaqartitsineq annerulerpoq nuliartaartorlutik, uitaarlutik, imaluunniit inooqatitaarlutik, meeqqiorlutik. Taatsimuleraagat tattuleqaluttuinnaratsigu aammalu allat ilisarisimasagut tikeraartullu tamakku pisariaqartitsineq saqqummersikkiartuaarsimavaat. Akissaqassusersi tunngavigalugu aamma oqarputit soorunami naleqalaarsimassaaq aningaasatigut aammalu piffissaq annertungaatsiaq atortarsimassallusiuk massakkut ineriartortinnerani. Siullermik kaajarfitta imaani oqarama imatut isumaqarpunga. Pujortarneq ajorpunga. Saalernerani aamma kaffikkut ajortorinngilakka uinnillu. Quiagiinnarlugu ajortarpunga tamakkuninnga atugassaraluakka tassunga nakkartarput. Taavalu aamma atorfimma iisivertut ukiut taakku saniatigut allarpassuarnik piumaffiginera naapertorlugu aningaasarsiorfeqarpunga. Pisariaqarmat aamma. Soorlu ataatsimiittorpassuit aquttarpakka, akisarsiffigisarpakka, aallartariaqartarlunga ilaanni Kalaallit Nunaata sineriaanut kommunimi aamma akisarsiartarnikuuakka ukiut 16 iluanni kommunalbestyrelsimiinnikuugama. Eqqartuussivimmi massakkut suliugi allarsiutut ukiut 35 missaaniilerput aamma taanna aningaasartaqarpoq. Taassuma saniatigut I/S-imi aamma bestyrelsimi aamma taava taanna aamma aningaasartaqalaarpoq. Taava suarsuit immaqa assamma pinngortitaat tamakku aamma katipiloriaraangamik akissaqalertoortaratta ilaannikkut tamakkununnga. Tassa tuppigisarpara piffissaqarsinnaasaratta, aammami uanga piffissaqarsinnaasarama taama amerlatigisunik. Soorunami aamma qasunarpoq. Kisianni taamatut pinngortitsinerani ajornaqaaq oriuteqartariaqarami. Taanna tusarnaartussat paajilluannassavaat ilumoormata taakku aningaasarsiorlugit. Taavami aamma Najaaqqap aamma aningaasarsiaa suliffeqarami. Aamma taakku taamatut iluaqutaapput. Aamma ilannguppat piumassuseqartariaqarneq tassami annertungaatsiarpoq, suliaq. Ukiukkut unitsittariaqartassavarsi aasakkuinnaq immaqa ingerlanneqartarluni. Snescootereqanikkallarata aasakkuinnaq kaassuillutalu sanasarpugut. Kisianni snescootereqaleratta ukiukkut assartoreertarpagut. Taavalu upernaakkut maanga pisinnaannguarnitsinninngaanniit taava ingerlatereertarpagut sanaassagut, iluarsagassagut, naatsiivimmik suliassagut allarpassuillu. Qanoq sivisutigissukkut upernarnerani, imaluunniit aasalernerani ornittarpisiuk? Apeqqutaasarami uuma qinngunnguat illit oqarnittut tassami ullumikkut ilarpassuisa kukkulluta taasaramikku Kangerluarsunnguamik. Tassa kisianni Sisimiormiutoqqap oqartarneratut qinngunnguagami. Sikuerumaataartarnermik ilaannikkut sikuiaartarpoq, ilaanni tassa maaji qeqqata missaani. Ilaannikkut maaji naanerani, ilaannikkut juuni qeqqa, massakkut juuni 20-ni aatsaat maanngarpugut sikuerumaataarami assut. Taava qanoq sivisutigisumik ukiarnissaanut ajortarpisiuk? Tassa siullermik feriagut atortarpugut. Taavalu taakku saniatigut qallunaatoorlugu weekendit tassa tallimanngornikkut asoraat taava arfininngorneq sapaallu. Taavalu ukiakkut takatuma aamma sikusalernissaata tungaanut maaniittarpugut. Taavalu siornatigut ukiukkut aamma ornittarparput akulikitsunik, kisianni massakkut ukiut imaassinnaanni akuttupput. Taavalu pisariartaqaratta snescooteri maanga alanniarsariartarpugut siutoriartortaluunniit. Ilaquttatit ilagalugit manna peroriartortissimavoq, qanoq ilaqutariinnik katersuuffiutigisarpa? Katersuuffiusorujussuuvoq. Anguttatta aamma nuannaarutigeqaat, nunaagami ulorianartoqanngitsoq aamma qanaarneq ajunnginnerup nunarsuaq eqqissimanartoq. Pinnguarlutik, pinnguarsuarlutik allatulli. Tassa tamakkununnga tamatsinnut nuannersorujussuuvoq. Matuma uuma illuaqqap imaluunniit illussi. Tassami illuaraajunnareersimavoq illungaatsiaavoq. 130 kvadratmeter missaani annertutigilersimavoq. Taaguuserneqarsimavoq imaluunniit atsersimavarsi Kisaq. Soormitaava? Taava tiffasitsigisumiilluni. Tassa naatsorsuuttarparput 120 kvadratmeterimut, taannalu malillugu sillimasigaarput ikkuallattoornissaa. Tassalu Kaarsummiussauni ajunngitsorujussuugaluarput 1,2 millioner sillimasigaarput. Massakkulli uuma nerisarfeqalerneratigut isumaqarpunga 130, 140 missaani kvadratmeteriusoq. Tassaana siullermik ateqanngilaq, tassa nammineq illueritsigut illutsinnik taasarparput, asiartarfipput. Taamaalluni Sisimiut tikeraartoqaramik kunngip tullia Anker Jørgensen. Taassumalu ilagalugu Kalaallit Nunaannut ministeriusoq taamanikkut Jørgen B. Hansen. Taakkua iserisimagakkit tamakku inuusukkaat taama inuusoqatiginikuusakka Socialdemokraatit. Uutaajugaluarlu najortaqigatsigit suleqatigeqalugillu Kalaallit Nunatsinni Suliartut Kattuffianni ukiut arlallit. Taamaallutik sanaartornermi ilinniarfik maanga tikereerlutik atoqqaartittussaasoq. Taassuma oqaluttuukkamiuk Kalaallit Nunaanni ministeriusoq Jørgen B. Hansenip, kunngip tullia statsministeri taanna, maani illuarartugut. Taava oqarpoq: Ajunngilarmi aamma takuniartariaqarpara. Taava borgmesteriusoq taamanikkut Emilie oqarfigaara: Uumagooq kunngip tulliata takunirusukkaluarpaa una, kisianni tigartikkaluarpaa taamani, kisianni paasinneriarami kissaatigigaa akuerigamiuk. Taava programmi allanngorluinnarluni taamani tassa sanaartornermi ilinniarfimminngaanniit timmisartuliartaammi kaassuinersuaq maanga pivoq. Taassuma kunngip tulliata Anker Jørgensenip Kalaallit Nunaannut ministeri oqarfigaa tassami allequtarigamiuk: Nerisassat imigassallu illit isumagissavatit. Taava taassuma Sisimiuni niuertoq suli allequtarigamiuk oqarfigaa: Ingerlaannarlu illit taakku isumagissavatit. Tassa amigaateqanngillat, maaniippoq inupparpassuit ila amerlaqaat. Taavalu maaniinnermi tassa nalunarutigaa atserlugu. Taanna piternagu pikua qujatugitsinnera qinnannguaq majuarput. Taannalu Kalaallit Nunaannut ministeri kunngip tullialu. Soorunami naluara sooq oqaloqatigiissutigigaat, kisianni nuannaarigami aamma Kalaallit Nunaannut aatsaat peqqaarami taamani. Allanullu pitinnagu Sisimiunut pigami. Maanilu taamatut alianaatsorsuarmiilluni. Taakkununnga aamma nuannerunaqigami sualummik inga qorsortoq. Alutorisaramikku naamik allamik uagut qallunaallu. Taava aterami tassa kissaatigaa siunneqarsinnaanerluni. Tassa taamani kisami atserneqarpoq. Tusarnaartut tamarmik eqqaamassavaat taamani. Tassalu ankeri nammineq atia nutserlugu isummattunut kisaagami. Kisami ateqalerpoq. Taavalu uppernarsaataat tamatuma kingorna nassiuppaat Simiut kommunalbestyrelsiatigoorlugu. Tassa eqqaasitsissaminut imminut. Soorlu akuerigatsigumi taamani uagut piginnittuusugut. Taassumalu originalit uagutsinnippoq aajunali uani eqqannguatsinni kiartortinnikuuakku taanna allakkiaq tuluttut qallunaatut kalaallisullu. Soorunami kalaallisut oqaatsit siulliullugit. Taamani taanna maaniilerpoq. Taavalu eqqaasitsissaagaluartoq imatut pigaartorsiutiginneq ajorparput. Sutigut iluarutiginiarneq ajorparput allatigulluunniit anunngiinnarparput tassa taamatut ateqalernikuusoq Anker Jørgensen atsiullugu kisamik. Qallunaaqataat nuannaartaqaat maanngartut aamma inuppassuit maanngartaramik. Apersuutigiuartarpaat takorujullugu takuniarumallugu akuerineqartarpoq. Taakkuinnanngillat aamma allamiorpassuit aamma maangaakkaasarput. Naatsumik oqaatigalugu taamaappoq. Inuit nunami allamiorpassuit maangaakkaasarput, ilisarisimasatit imaluunniit takunnikuusullutik tusaamannittut? Ilisarisimavagut ertarpagut ilai. Tamanna aqqutigalugu. Kisianni ilarparpassuit nunami allamiut assigiinngitsuninngaanniit nunaninngaanniit maangakkaajuartarput. Tassa kisarooq takorusukkaat. Aamma ataasiarlunga tupigusuallannikuuvugut umiarsuarsuaq maaniittoq ingerlatsisuat aquuttuummatigut tamatuma kingorna niuinnarlutinnguit naak kisaq, naak kisaq tassa una pigaat. Filmiliariortortaramikku assiliortorlugu tamakku siaruarsimassagamik. Taava aamma ukiuni kingullerni Simiunut tangorngariartitsinermut pilerisaarutinniittalerput uagut kissaatinngikkaluarlugu aamma kalerrinneqaataluunniit taajuartittalernikuuaat. Taava tamakku arlalippassuit tassa nammineq oqartarput ungasianinngaanninnguit isigalugu ila pilerinarnermik takuniarnissaat, kajungernarnerminnguit taamatut ornigartuartarpaat. Tassa qanoq taava annertutigisumik soorlu aasaanerani aqqusaallattarneqartarpisimi taava? Ikaartarfeqanngallarmat kanuuna inupparpassuit tamaanngartuartarput. Aajuna aqqusininnguaq kuussuup eqqaatigorlugu tamakku tassa tummaallugu aqqusininngortitaat. Inupparpassuit kisianni ikaartarfeqalerneratigut kanuuna ikilipput. Taamaattoq kisianni takkussortuarput. Aamma pikuga qorlortup qulaanut paua qaqqanut majuartaramik. Tassa isikkivik aamma pisarsimagunaramikku aammami alianaaqigami. Massakkullu tasamanngaanniit aamma takkuttuartarput maanngartut aamma maanngaanniit qorlutsit aamma anaqqussit aamma tasamunngartarput aamma pisuttut. Taava eqqaasariaqarpoq aamma ilanngullugu kanna ataatiginnguarput saarullippassuaqartarput maannamut allaat ilaa kajaavissortorsuit saarulliit kanissut oquuttat allallu. Ima qaammareqaaq kisianni uagut pisaarnermik kalaallit eqqaaveqarmat samuuna. Nerisassarsiorfigineq ajorparput. Kisianni takusarpagut turistit tamakkua takornariat kassist tanginik tamakkuninnga nalluutinik, nalluutitut pisaqaramik ikaasartuartartut tassami qalakkunikkit immaqa ajortarsimanngilaq. Jonas Jeremiassen, illoqarfik qimallugu maaniippusi kisianni tassa Kanunngannguaq qiviaraanni illoqarfiup ilangaatsiarsuaa isigiuartarparsi. Taamatut asiartarfeqarneq illoqarfimmut ungasiarluni kisianni atalluni illoqarfiup ilaaniilluni qanoq ippa? Tassami Simiut aakkut isigaagut Aqqartarfik tasamut umiarsualiviup tungaanut højskoleminngaanniit. Taakaniilluni eqqarsaatiginanngikkaluarpoq qanoq maani pilluni allanngornartigisoq. Allanngornartorujussuuvoq. Siullermik sanna umiarsualiviup pueqquaraa manna kiannerujussuusarpoq malunnarluinnartumik. Taavalu aamma illoqarfimmi nipisiassat assigiinngitsorpassuit, takualtut assigiinngitsorpassuit qimallugit maani nipaanneq kuuppalaarsuaq alianaak taarsiassaartumik qulliit silami kiterlugit illoqarfillu kusanaqqinnaartoq maanngaanniit aatsaat takuneq ajornannginnami iluaninngaanniit takuneqarsinnaanngitsoq qullerpassuit ikiteraagami Simiut aamma kusanartaqaaq maanngaanniit. Aamma manna taamatut oqaatigisarpaat ikiteraagatsigu qulliit tassa allaavoq. Qanikkaluarpoq illoqarfiup iluaniippugut, kisianni illoqarfiup avataaniippugut. Tamakku misigissinnaasagut tamaasa maani misigisarpagut. Una illorsi oqarputit tassa qulliit ikiteraagatsigit aamma maluginiarparput innaallagissiorfeqarlunilu Aamma anartarfiit nusuinnartakkat tassa illoqarfimmiittut atortorissaartigalusi oqarasuaateqarlusilu fjernsyneqarlusilu raatiukkut tamarmik atortorissaarutigaasi. Ajornarsimannginnami. Tassami ilinniartitaanerma, assassornermut ilinniartitaanerma, tamatuma kingorna pikkorissartarnerma assigiinngitsunut tamakku unerisimassavaat. Iminni ajorpunga innaallagiarsuissagaagama. Imaluunniit uivereriut suliassaat suliarissagaakka imaluunniit qalipaat imaluunniit sanasut. Soorunami sanasunut ikiortarpaat kangu annertoorujussuarmik taakku sannaveqaramik pisariartaqarama qujanartaqaaq. Kisianni oqaatigissagaanni sanavagut nammineq soorlu Naja raatianni oqartoq. Marluinnaakkiuttaratta ilaanni ikiortarpaat najummillunga pilattugassanik qajannaarsuassanik allanillu. Innaallagissuuteqarpugut suu taamaalilluta pisinnaanngorsimavugut illoqarfiit najugaqarfiit ataanni immaqa pigiuminaattut. Tassalu innaallagissuuteqarpugut pingasunik Yamahat katillutik taakkua sarfamik tunisinnaanera tassa 13.000 wattip missaaniippoq. 2000 sinneqalaartoq ataaseq taava ataaseq 4000 taavalu ataaseq 5500. Taava paarlagaallugu atortarpugut. Taamaattoq sila qullilerparput ajornartorsiutiginngilarput. Taamatut qaamasorsuarnik saava tunua. Igaffeqarpugut innaallagissamoortumik. Tassa errorsiviit, qeriutsiviit, nallartitsivit, støvsugeri tamaat taakkua, anlæggi tassami fjernsyni tamaat pigaagut. Taava taassuma saniatigut aamma igaffeqarpugut immikkut aamma kassettortumik. Taamaappoq. Innaallagisaq ajornartorsiutaanngilaq. Aakku eqqannguatsinni kuuit marluk una qorlortoq aammalu kangatunitsinni kuunnguaq aamma. Panikkut Danmarkimi illumi eqqaani innaallagissuuteqarami aamma kuunnguaminngaanniit. Taamaattumik pisaaginnarsinnaagaluarpugut aamma kisianni najortuaannarnagu serlersaarisinnaasut tamakku aamma misigisarnikuugatsigit serlersaarisartut. Uloriagisarakku ikkuninnga akiunequnngikkaluarpoq taamatut massakkut innaallagissuutinninngaanniit taamaattumik pisaarnissaq. Aammalu tassa ikkussorani kingorna anigaartuutissaanani. Kisianni tamakkuupput pissutsit pissutaasut taamaattumik peqannginnitsinnut erngup ukiaq atunnginnatsigu atoriaannaagaluarparput. Kisianni ukua naammagisimavarput aamma imarsuaq anigaartuutaannginnami. Aamma inuusuttut pilluaatigisariaqaratsigu allatut ajornaqaaq qaammarilluta imaluunniit tamanut taamaappoq. Avataatungaaninngaanniit isiginnaarlugu manna misissuataarlugu isaariaani talerorsuit imaluunniit allerorsuit aammalu orpikkat alutornarluinnartut tamakkua soorunami oqaluttuassartaqarsimassapput. Suu, ukua allerorsuit Sisimiuni niuertup illuata eqqaaniittunut allerorsuarnik mikinerunngillat. Nammineq isikkuit tuannerupput, suup allerorsimanerai paasingaannarnikuuara. Tassani taamaalluta puisinniarluta anorliliumatigut Kangerlunnguamut aqajutsisut taama taasagaat Sisimiut kujataatungaanni kisaratta sunaaffa taamaattumik nassissimalluta kisagut pillugit pillugu kaanngarlugu kisarput. Takuleriallarakka taamaattorsuarnik nassisimasut, ukorsuarnik nassisimasut. Qungujukkama ajornaqaaq taava tinisseriarlugu tinimma qajannaarsuarlugu taraakutsinnik. Sivisoorujussuarmik Sisimiunukaannikuuagut ulorianaqigamik aamma oqimaannermik. Massakkut tassa isikkuanninngaanniit 1 meterip missaani ammut manngunnikuupput cementerullugit. Qajannaapput tassa aamma allanngornavianngillat qaqugorsuarmut. Ukuli isaarissatsinniittut qissiarsuit tassa taakkua. Taakkua isumassarsiffigaakka tassannga qanga karikkeritoqqat naalaffii taamaattunik sukaqartaramik taamavisattunik. Tassami assigiinngikkaluarpaa kisianni aamma nuannequtaapput. Taavalu allat qissiat uani naatsiivitta ataani aamma takujunnarsuasi aamma ikkussornikuuagut. Tassa isumassarsiorusaarneq taamatut ingerlaterusaarlugu maani peroriartortipparsuun, qanoq pingaaruteqartigilersimava ilinnut taamatut maani illuaraqarneq? Ila ilumoorput isumassarsiortuaannavippoq immaqa sinikkaluaramaluunniit taanna oqaluttuarissavara. Eqqumatillunga eqqarsaatikkut tartaajuartarpunga Pitorsaarusiortuartarpunga taamaattumik amerlanertai pappiaqqakkut tartaaginnakkaluarlutik isummatigut pinngortuupput. Soorunami illit tartagaavoq qinnuteqaqaagama tartareerlugit aamma nammineq qinnutigisarakkit. Ukiorpassuit ingerlaneranni tassa sinnattortuartarpunga illussarput sanasoq unaanngitsoq allami naammassissananilu. Ilumut aamma taamaasimagunarami assut nuannersuillu. Suu, unami sananngikkallarmalli qangali. Imaappoq kiaannerpoq sinnattutigut tassa taamatut ingerlattuarsimavaat taamaattoqassasugut, taamaattumik sapinngisara tamaat immaqa ilaatigut kujanarpallaartoqartanngikkaluartoq, kujanartumik sanarsarpara. Taanna sinnattutigut takujuagara tassa sinnattulissaagit neriartortoq. Iluani isikkuit tamaasa alanngaarsinnaanngorlugit sinataani nuanniigittarput ilumut. Massakkut tassa taamaasivoq. Taavalu inuuninni ilagilersimava pingaaruteqarluinnartoq najortariaqartartorlu. Ilaana inuunitta ilagivippaa tamatta inuunitta ilagaa. Meeqqatta peroriartorfigaat, erngortatta peroriartorfigaat uagullu utoqqaasarfigalugu. Naak nukippassuit atoraluarlugit. Suu, pinngitsoorsinnaanngilarput inuunitta ilagaa. Maani nuannersorpassuit aamma pisaratsigu.